Jawrnan ngae nan keuvlar nar-aq, Miqyaer-aq uqduq tanqnymr jawr ma, uqduq tanqnymr oe aertaq-eu-aq dirdir ma jawr nya. Irkanr jawr ngae maqhaw nymr-awq guinya ma laer guinya duidui-eu ma. Heugar oekeuv nar-aq gar caev byov jeq-a siq. Ardawr geu ngaq-euq myavnuiv biduq jeq ngar maqmawr lar nya laer. Ngar ghaq bar daq myaer nae maqtaq gar haw yagui nya myavnuiv maqpar mawrlar mya lawr la. Jarlif tiq gui mawf nya-awq, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 25 lawr la. Zaqmq nawq jeq-anr byaerdzae yaf-awq laer gui mawf nya lawr. Guiqbaq nar khawf yawkhav pyaeq naeq. Zaqmq nawq-eu jeq-anr byaerdzae yaf hawr, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq ghawrmawr tiq mawr taef-aer tsovluf-eu arshaer deuq ma. Nawmaf nuima paer-euq khawf iqbax taqmr. Nawmaf maqgan anr-euq minav-aer nuipaer bishuf ir-awq. Naef sanqpaq-euq gharduq jawrkhar taqbi za. Aqcawq-euq nawq khoeq haw-euq tsawrhaq taqpar khoeq. Loq-eu tsawrhaq-anr tiqjeq aqnav cawba nyani, lafnawq lafmu yawmuiq jeq deuq mr-awq. Nawmaf-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-euq tsawrhaq-euq gharduq gardanr tsoeqni aqcawq-anr tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lanr. Kakhof-eu arnan ngae nan keuvni, Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer tsaq tsovtaq-euq mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aermawf-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr coeqler civler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe hawr, nawmaf-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr laer. Nuima arnan paer daq-euq aqyuif aqnyir-awq. Nawmaf iqbax paer khawf, nawmaf nuima paer khawf iqbax taq mae le. Nawmaf maqgaq arnan nuipaer bishuf laer tiq ghaq nae oeq nan ngaq nan nan tser nan ghawq paer nya-eu ya. Miqyaer paer taq-aer bijae-a.